Oke, Kak Nur ya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Waalaikumsalam. terima kasih Pak Nur. Ya, selamat pagi Pak Haji, Anton ya. Oke, ya, Ya, Pak, ini begini tadi saya ikut sejak awal ya Pak ya. ya, Nah, kebetulan ini memang luar biasa sekali info yang Bapak berikan. Nah, saya senang sekali jika saya sebagai mitra di PT BES itu saya tahu penjelasan dari produk yang saya pakai dan juga saya jual. Nah, ini cuman tadi penjelasannya Pak Anton itu luar biasa, tapi begini Pak, untuk masing-masing penyakit itu ternyata cara penyajiannya, peminuman. cara pakainya, iya cara minumnya ternyata banyak ya Pak ya. Harus Ya, pakai ya, cara ini, pakai cara ini. Nah, itu kadang-kadang mungkin saya harus mengingat-ingat. Kalau saya ya, ketemu dengan calon mitra atau konsumen yang mengalami mungkin gangguan kesehatan yang seperti disebutkan tadi. Nah, ini pertanyaan saya yang pertama, Pak. Sebenarnya yang paling gampang aja, yang paling gampang, paling praktis itu cara konsumsi yang harus diberikan kepada mereka itu yang bagaimana, Pak? Apakah cukup sebelum sebelum tidur ya, sebelum tidur itu atau memang harus dituruti seperti yang Pak Anton jelaskan tadi. Itu ya, pertama. Nah, supaya gampang lah saya mengingatnya betul. begitu Pak ya. Oke. Lalu yang kedua Pak, saya punya anak umur 6 tahun. Nah, itu apakah bisa saya berikan kepada dia? Ya tujuannya untuk menjaga kondisinya ya Pak ya. Lalu kalau Ya, bisa memang dosisnya itu berapa kapsul, cara minumnya bagaimana, dan kapan pemberiannya. Nah, itu yang kedua. Lalu saya ada pertanyaan terakhir. Nomor tiga ini kebetulan ya mertua saya yang sudah berumur 80 tahun sedang dirawat di rumah sakit. Itu awalnya dari dia kena TBC ya, beliaunya kena TBC. Lalu di bulan Juni beliau kena COVID. Nah, saat kena COVID itu sering jatuh, Pak. Sering jatuh ya, karena mungkin sudah menurun sekali kondisinya. Nah, akibatnya di awal Januari ngedrop, ternyata hasil dari diagnosa dokter di rumah sakit itu ada penggumpalan darah. Ada hmm, penggumpalan darah di otaknya. Dari penggumpalan itu menekan otaknya, mau tidak mau harus dioperasi. Dan itu sudah dilakukan operasi dengan baik. Dan sekarang dalam tahap pemulihan. Nah, pertanyaan saya, bila BMAX ini saya berikan kepada ayah mertua saya. Apakah itu boleh? Ya, apakah bisa berdampingan dengan obat medis yang masih harus terus dikonsumsi? Lalu yang kedua, bagaimana atau berapa dosisnya dan kapan pemberiannya? Nah, itu ya, tiga pertanyaan dari saya, Pak Haji Anton. Ya, saya mohon ya, bantuan jawabannya. Nggih, matur ya, nuwun, terima kasih. Ya, ya. Sebenarnya untuk cara peminuman Bimax yang paling mudah memang tinggal dikonsumsikan langsung ya, secara kapsul diminumkan secara langsung ya. Dan ini juga akan berlaku pengobatan. Cuma tadi yang saya sampaikan, apabila kita ingin cepat, ada namanya minumkan dengan secara proses waktunya membutuhkan agak lama, tapi ada juga yang peminumannya prosesnya langsung segera pada titik sakitnya. Ya, tadi dengan adanya 4 metode yang saya ajarkan tadi. Nah, kalau untuk masalah bingungnya bagaimana saya memberikan resep di sini, paling mudahnya mau tidur malam diminumkan bentuk kapsul. Pada saat kita mengalami keluhan sakit, paling cepat diseduh sedikit air hangat, ya, di apa namanya tambahkan dengan 5 sendok makan air, ya, dicampurkan, diadukkan, diminumkan, ya. Kapan peminumannya untuk herbal di sini lebih baiknya adalah diminumkan pada saat perut kosong sebelum makan atau 2 jam setelah makan. Jadi kira-kira kondisi sakitnya pas kapan begitu ya. Jadi kalau untuk di siang hari untuk pemberian apa namanya herbal yang karena sakitnya yang sudah tidak bisa kita tolerir karena terlalu sakit, akan lebih cepatnya nanti Pak Gregorius bisa dengan meminumkan metode diseduh sedikit air hangat. Ya, ini akan bisa memberikan efek percepatan pengobatan kepada pasien yang sedang sakit. itu Kemudian jadi tadi yang itu jadi kapsulnya dibuka ya, Pak ya? ya dibuka, Kapsulnya dibuka. dibuka Kalau nggak berapa, Pak? dibuka juga Berapa? boleh, Oh, bisa. itu Tetapi nanti akan membutuhkan waktu 1 jam, dua lebih. jam kan pasien agak Oh, kelamaan untuk supaya mendapatkan kesembuhan dengan cepat ya. per Ada pemberiannya sakit berapa mual, kapsul, Pak Haji?
Tadi sesuai dengan berat badan, ya. Oh, sesuai Kalau dengan berat badannya, ya berat badannya terlalu kurus, cukup dengan 1 kapsul. Satu Jadi kapsul. ya anak-anak badan kurus atau orang tua sebagaimana dengan mertua, ini dosis pemberian sekali minumnya cukup dengan 1 kapsul. Satu Ya. kapsul. Nah, nanti pada saat dalam 1 hari sakitnya kambuh lagi bisa diberikan 2-3 kali dalam sehari. Ya. Nah, kalau untuk yang sebelum tidur malam disarankan tidak perlu dibuka, cukup diminumkan langsung kapsulnya saja. Ya. Nah, kalau untuk anak-anak yang 6 tahun tadi, untuk bisa menjaga kesehatannya, maka bisa, karena sudah 6 tahun, bisa meminumkan 1 kapsul. Kalau untuk yang anak-anak di bawah 2 tahun, bisa dengan setengah kapsul, diseduh di sendok, disuapkan ya. Kalau anak 6 tahun sudah bisa meminumkan bentuk kapsul, boleh diminumkan 1 kapsul sebelum tidur malam, Pak Gregorius. Ya. Nah, kemudian untuk yang mertua, ini kondisi sakit TBC, tadi saya sampaikan, TBC paru, Pak, ya? Iya, Pak. Ini tadi saya sampaikan dalam perbuatan Nabi kita mengajarkan untuk setelah makan malam ini mertua bisa meminumkan susu kambing Evitgo daripada PTBS, akan bisa membantu mempercepat penyembuhan masalah sakit paru-parunya. Kemudian sebelum tidur malam bisa meminumkan Bimex 1 kapsul, kan karena ada juga masalah gangguan virus TBC, boleh disinergikan dengan Hapspro 1 kapsul ya, karena sudah sepuh jangan banyak diberikan dosis pengobatan herbalnya. Kemudian untuk pagi harinya ya itu nanti bisa diminumkan atau di waktu siangnya bisa diberikan dengan diseduh sedikit air hangat tadi, bisa diberikan sebelum makan siang ya untuk memberikan efek peningkatan stamina daripada mertua begitu. Nah, pertanyaannya adalah mengkonsumsikan herbal ini disarankan tidak dibarengkan dengan obat medis. Karena sifat daripada obat herbal itu adalah merilis, membuang sifat-sifat yang beracun dalam tubuh kita. Nah, rata-rata obat medis itu bersifat racun. Ya. Maka dia akan dirilis oleh herbalnya. Maka kalau misalnya saya sarankan kalau kondisi tubuh mertua sudah stabil, lebih baik full menggunakan herbal. Tapi kalau dalam kondisi masih pengawasan, masih sering-sering kurang sadar dan sebagainya, lebih baik dituntaskan pakai obat kimia dahulu. Kalau sudah stabil, maka pemulihannya bisa dengan menggunakan herbal tanpa meminumkan obat medis. Begitu Pak Gregorius.